Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng good morning. Zidosha nezidoshakazi zikaNonkwenkwezi, hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Yini na bethu ndingayintoni na ngaphandle kwakho. I did promise uba ndizawubuya ndizawuthetha isiXhosa bethuna ngoba eli siko ndiliphetheyo ngelishwa ke lijongene namaXhosa nesizwe samaXhosa. Bendinithembisile ndathi ngoku bendithetha ngentambo enkulu isiyaca, ndathi ndizawubuya ndizocacisa ke ngoku ngenkomo yobulunga okanye inkomo yokuxhwitha ukuze sicacelwe ngokupheleleyo ukuba kanye eli siko lesiyaca lihamba kanjani. Ndithethile ke ngesiyaca, uyawuya ke kwividiyo leyo kwezi ntsuku zidlulileyo. Namhlanje ndifuna sithethe ngenkomo yokuxhwitha okanye inkomo yobulunga. Yinkomo lena emiselwayo, akuxhwithwa nje nakwinkomo enjani na ekhoyo phakathi kwekhaya. Kuxhwithwa kwinkomo emiselweyo ngokusesikweni uba le izawuba inkomo eliyeza phakathi kwekhaya, inkomo emiselwe into bizawuphilisa abantwana belikhaya. Kuxhwithwa kuyo. Kubakho ke ibhunga, ityunjwe ke le nkomo uba yiyo ke ngoku ezawusebenza imiselwe inkomo yobulunga. Asiyo nkomo noba yeyiphi na, ayikwazi uba inkomo eliduna umzekelo, iba inkomo elithokazi, inkomo engumfazi ke manditsho, iba inkomo ezalayo ukutsho. Ayikwazi futhi uba inkomo yentengo, umzekelo kuthi ngoba sifuna uba nenkomo yethu thina singamakhonjwa sidiniwe kuhambe sinkqonkqoza kule mizi sicela uxhwithelwa, sihambe siyothenga inkomo ebhulwini sithi ke ngoku sawumisela le nkomo. Hayi, ayikwazi uba inkomo yentengo, inkomo yomgquba. Ukubana ngaba umzekelo uthengile inkomo ebhulwini, kufuneka loo nkomo leyo izale ithole ilapha phakathi kweli khaya, uyayiva? Ibe ke ngoku lelomgquba lona ithole, uyawuncama ke lo, uyawubafowune shem. Ibe lelomgquba ithole, ibe lilo ke ngoku elawumiselwa njengenkomo ekwawuthi kuxhwithwe kuyo. Futhi ke lithole lethole, mandiyibeke ngolo hlobo, uyayiva? Icace uba yeyomgquba ngokwenene nangokwenyaniso. Hayi inkomo emithele phaa yaze yazozala ithole apha yafika ngokuzala, uyayiva? Yinkomo ehleliwe emgqubeni walapha ekhaya, kumiselwa ke kuloo nkomo. Ingeyiyo inkomo umzekelo enothi fane ithengiswe, ayithengiswa. Yinkomo lena ethi kwawubonakala into yoba iphelelwa ngamandla ngoku indala, iyagugiswa, ayithengiswa, iyagugiswa ngokusesikweni. Ithi ke ngoku iwiswe, ityiwe phakathi kwekhaya, ayihambi inyama yakhona, amathambo ayo ayatshiswa. Uba kwenzekile umzekelo ngempazamo, mhlawumbi bekuyocelwa intombi, kubonakale kwenzeka iphutha kuhambe nalena inkomo, kufuneka lilungisiwe elo phutha elo, iyalandwa ze kungxengxezwe ngoba kaloku iliyeza phakathi kweli khaya. Ndithetha ngenkomo yobulunga, inkomo yokuxhwitha. Xa izawumiselwa le nkomo, nditshilo ndathi kubakho ibhunga, kuyasilwa, imiselwe ke kubekho ilizwi eliphumayo emthonyameni into yoba nantsi inkomo ezawuphilisa kweli khaya. Yenza iziyaca, mandiqale umzekelo isiyaca yintoni nakuba bendicacisile kulaa vidiyo.
isiyaca into ebumila bunje kunje. Yabona esi mina sisiyaca sami intambo yami yekhaya le endayenzelwa ndiseyintombi ndingekatshati nokutshata, uyeva. Apha ixhomeka ke ngokwenziwa. Apha lilaphu eli bunojonga, lilaphu eli. Phantsi kweli laphu kuphothiwe usinga, kwaze ke ngoku obu boya bufakwe phaa osingeni. Nabu boya bobulunga bubo obu. Intambo yam le enkulu sisiyaca sam sokuqala ndiseyintombi ndingatsho. Kwakubonakala ndinengqinamba ezithile kwandaze ke ngoku ndaqhwithelwa, uyeva. Zinintsi ke iintambo, umzekelo nantsi yemvuma kufa le, mvuma kufa yam le, yomgoduso wam le, njengegqirha le sisiyaca sakulomama, imvuma kufa yakulomama. Nditshilo ndathi kuxhomekeka kwelo khaya uba yenziwa njani. Umzekelo kulomama bona sisinye esi, isinye siye sijinge apha kuyo intambo yakho, isinye sebhokhwe leyo ubuxhwithelwa, kuthathwe usinga kuyo. Ndizama ukuthi zinintsi iindidi zeentambo, uyayiva, iindidi zeziyaca. Uboya bobulunga apho busetyenziswa khona, umzekelo busetyenziswa, kwenzekeni, kutheni kwamnyama ngoku. Anyway, busetyenziswa one, kwamanye amakhaya imbeleko iba nentambo, iba nentambo exhwithelwayo. Kwamanye amakhaya amaqhina, ne, kubakho intombi xa ifikele exesheni elithile ifikisa, kubekho ke ngoku kwenziwe amaqhina, uyeva, yenzelwe amaqhina. Kuxhwithwa kwakoboya bobulunga. Kwamanye amakhaya amakhwenkwe aya osuthwini, uthi awugqiba ukuncama enzelwe umphotho, aphothelwe ngoboya bobulunga, uyeva. Then ke ngoku enye ke ngoku esinye isizathu ibe sisiyaca. Ndizama ukuthi ubulunga obuwena busebenza ezintweni zinintsi iintambo zobulunga, I mean apho ubulunga busebenza khona, uyayiva. Yiloo nto kusithiwa liyeza lekhaya. Andazi noba ndiyavakala na. Yaxhomekeka ke, ubona umzekelo sisiyaca kum esi. Kwamanye amakhaya ibisisiyaca, kwamanye amakhaya ufumanisa into yoba uboya obu bobulunga buyathandelwa ngosinga lwebhokhwe endaweni yoba ibe sisiyaca. Asizugxeka ke sithi hayi barongo. Kwamanye amakhaya, umzekelo ebendisandoyibona, sorry, ufumanisa into yoba uboya kunye nosinga buthandelwe ngentsimbi, ufike iyintsimbi le nto umntu ayinxibileyo, kodwa phakathi naphakathi kwalaa ntsimbi yenziwe umbhobho le ntsimbi. Phakathi naphakathi kukho uboya bobulunga, kukho nosinga lwalaa bhokhwe yentambo yakhe enkulu. Ndizama ukuthi kwenziwa ngokwenziwa, kodwa kwangoku sisathetha ngobulunga, ngenkomo yobulunga. Le nkomo ke njengoba benditshilo, into yoba inkomo ekumila kunjani. Uba siyithenge ebhulwini funeka ibe kanti izele, uyandiva, iyawuba lithole, iyawuba yinzala yayo ezalelwe emgqubeni walapha, efane ke ngoku ithini, imiselwe ibe yinkomo yobulunga. Asikwazi uthenga inkomo nje phaa, uyayiva ke ngoku. Okanye inkomo eze ngamalobola asikwazi uyimisela ibe yinkomo yobulunga, okanye inkomo elitholela iduna, uyayiva. Inkomo ezalayo emiselwayo for ubulunga, kuba kaloku kufuneka iphilisile. Andazi noba ndiyavakala na. Lo mzi kufuneka wandile, njengoba umnqweno wethu into yoba masiphile kweli khaya ukuze lo mzi uzokwanda. Ngoku ke ngoku asikwazi usetyenzwa ngenkomo engayindawo, engabheki indawo, uba ndiyavakala. Ubulunga obu ke xa buzawusetyenziswa kwenziwa njani?
Akuxhwithi nabani na enkomeni yobulunga, kuxhwitha umuntu onelungelo lokuxhwitha njengentlambi umzekelo, kodwa umuntu okwaziyo uma athethe enze izinto zeli khaya. Akuthathwa ummelwane into yoba ekhaya uyosixhwithela nantsiya inkomo, hayi. Yaye inkomo lena xa kuxhwithwayo akuxhwithwela nje naphi na. Inkomo isefameni, hayi mani makuye amakhwenkwe phaa baleke kulaa fama, iphaa laa nkomo phantsi kwentaba ethile, hayi, uyaqonda. Umzekelo kwankomo lena xa kuxhwithwa akuxhwithwa ilele phantsi, kufuneka ibe kanti iyahamba, iyajikeleza, uyayiva. Yimpilo le nto ikhangelwayo. Akuxhwithwa kwinkomo efileyo, umzekelo ixhelwe kube ngona ngokuxhwithwa kulaa msila wayo, hayi, kuxhwithwa kuyo iphila. Yaye xa seyigugisiwe le nkomo okanye kwenzeka into yoba mhlawumbi ifumane eso sifo sithile, ibonakale ingalenzi ixesha isifa, ezaa ntambo zazenziwe kulaa nkomo, zazixhwithelwe ngale nkomo, ziyahlaziywa. Kuyiloo nto kubalulekile into yoba xa usenzelwa intambo, olwasinga ubusenzelwa ngalo lugcino olushiyekileyo ukwenzela into yoba mhla kufuneka kuhlaziywe intambo yakho usebenzise kwa olwasinga, ungaqali ekuqaleni uyofuna ibhokhwe. Ngoba kaloku kufuneka ihlaziyiwe intambo, ngoba intambo yintambo ngenkomo ephilayo, sithetha ngenkomo ehleliyo, uba uyandiva kakuhle. Intambo yakho akufunekanga ilahleke, kufuneka ihlale ikhona ngamaxesha onke, akufunekanga iqhawukile, uyayiva. Ithi loo nto leyo uyayinonophela, ingaqhawuka ikhona into eyithethayo, mhlawumbi isiko lakhona liyakukhaba, funeka kukhangelwe unobangela. Okanye ubone uboya buvithika, funeka kukhangelwe unobangela, uyayiva. Bendithethile ke phaa ngeli xesha bendithetha ngentambo, izimbo zomntu owenzelwa intambo. Andizuthetha ke ngaloo nto apha ngoku, ndizama ukuthi inkomo yobulunga yinkomo elolo hlobo, so funeka umise ingqondo nawe ujonge xa kusenziwa, ngoba andifuni uxoka mna ulwazi luncinci. Aba bantu ootata bethu ungacinga bayazi kodwa ngelinye ixesha ufumanise into yoba abanalwazi kwabona. Kuyiloo nto ngoku sizama ubuyisa ulwazi, masazi kabanzi ngezi zinto. Ithi xa usenzelwa iqonde kakuhle into yoba le nkomo yinkomo yamathile, uba ungumbhele yinkomo yamabhele, yayimiselwe kakade into yoba kuxhwithwa kuyo. Masicamagushe emanzi ayibeka kuloo ndawo. Uba ikhona indawo endiyishiyileyo nawutsho ke bahlali. Zidwesha nezidweshakazi, continue subscribing, liking and sharing the videos. Ningalibali ubukela ii-ads bethunani, they pay the bills. Thank you very much. Bye.